Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sudah salat, Pak, berkumandang salawat dari siapa? Dari orang Islam Madinah. Maka Nabi menyebut orang Islam Madinah tu urang Ansar, urang nan manolong. Ya kan? Kini ditimpeh, ya kan? Nyo tolong dek Pak Zamzami mambangunkan musajik. Jadi, urang nan mambangun masjid, mambangun rumah tahfiz, mambangun pesantren, itu penolong agama Allah. Ya kan? Ah, urang nan model iko ko, Pak, ndak ado nan jatuah miskin doh, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, ibu-ibu? Dari Baso ka Tanjuang Alam, sasimpang jalan ka Biaro, sia bapak-bapak, ibu-ibu, nan lah ikhlas manjawek salam, ambo doakan masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu syahidan wa mubasysyiran wa nadhira, wa da'iyan ilallahi bi'idznihi wa sirajan munira, wa basysyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basyiran wa nadhira. Yang kita muliakan, Bapak Haji Zamzami Talib sebagai donatur Masjid Jami' Nagari Timpeh, Kecamatan Timpeh, Kabupaten Dharmasraya. Nan kito muliakan Bapak Asisten Tigo Pemerintah Kabupaten Dharmasraya, seluruh anggota-anggota beliau yang hadir. Nan kito hormati Bapak Kapolres, Bapak Kapolsek, Bapak Dandim, Bapak Camat, dan Bapak Wali Nagari se-Kecamatan Timpeh, termasuk seluruh sahabat-sahabatku niniak mamak nan salapan, nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka tauliang, konon kok goyang angin lalu. Niniak mamak urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Nan kito muliakan para alim ulama, suluahnyo tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Kita doakan niniak mamak, alim ulama, sehat wal afiat. Kemudian yang kita hormati, seluruh bundo kanduang, baik dari BKMT maupun dari BMT, maupun ibu-ibu Bhayangkari yang suaminya polisi, kemudian ibu-ibu Dharma Wanita PKK yang suaminya masih aktif menjadi pegawai negeri, dan ibu-ibu bundo kanduang juga di zaman modern ini sudah beberapa tahun dipercaya menjadi anggota DPRD, jadi ketua DPRD. Malah yang sangat mengagumkan kita, untuk bupati terpilih, Bupati Dharmasraya sekarang adalah seorang perempuan yang masih perawan, putri dari Bapak Marlon mertua. Itulah yang akan dilantik tanggal 20 besok oleh Bapak Presiden dengan banyaknya kepala-kepala daerah yang akan dilantik. Mudah-mudahan bundo kanduang, anggota DPRD, ketua DPRD, bupati yang telah dipilih oleh masyarakat untuk memimpin negeri ini, pertama kita doakan fisiknya sehat, mentalnya juga sehat. Di zaman di penghujung hari ka kiamat ko, Pak, urang sehat banyak tubuahnyo, tapi mentalnyo rusak. Ha. 2019, bara urang ndak covid nan di-covid-kan. Ya kan? Urang ko ndak covid, ti di-covid-kan. Bara banyaknyo. Itu orang bermental rusak. Ada lagi orang bermental rusak, lauiknyo sertifikatkan. Nyo paga di tangah. Ini orang kalau sudah bermental rusak. Jadi kita doakan pejabat-pejabat ini bukan sehat fisik saja, tapi sehat mentalnya. Kita butuh orang pintar, tapi kita sangat membutuhkan orang benar. Ah, orang benar itulah kaum muslimin yang kita minta kepada Allah. Di dalam Al-Quran, setiap kita memilih pemimpin, disuruh kita berdoa, "Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira." Oh Tuhan, masuaklah kami ka tampek masuak nan bana, kaluakan kami ka tampek kalua nan bana, jadikanlah pemimpin kami nan bisa manolong kami. Itu Al-Quran, Pak. Doa ini di dalam Al-Quran. Nah, jadi kita doakan seluruh pemimpin ini menolong kita sebagai rakyat. Ambo kadang-kadang sebagai urang tuo, Pak, ndak ingin ambo sato mamiliah pemimpin ko, Pak. Batu, banyak basuo di ambo, samo jo manulak oto rusak, Pak. Lah iduik masinnyo, iko nyo tingga sajo. Ha, ini bapak-bapak, mudah-mudahan di Dharmasraya ndak tajadi model itu. Amin. Ya Rabbal. Iyo ndak banyak cu itu? Banyak, bapak-bapak, banyak. Kita doakan ndak terjadi lagi yang seperti ini. Amin. Sia bundo kanduang nan kami hormati tu. Baliau limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, kok iduik tampek baniaik, mati tampaik banaza, makan kami untuak ka ubek lapa, minum kami untuak ka mambuek aia, itulah baliau bundo kanduang. Urang nan arif bijaksano, tahu di paneh ka malatuik, jaleh jo dahan ka maempok. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Dek pandai baliau batanak, puntuang dielo disuruti, bakayu kalupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo. Dek santiang baliau batanak, kambang bungo limau nasinyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 taun tainda lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Sagantang barehnyo tanak, kanyanglah urang sa-Dharmasrayanyo. Jadi, bundo kanduang ko jan apak tingga-tingga ndak. Lai tadanga dek apak tu? Bundo kanduang ko sangaik sayang jo awak. Tapi, kalau dapeknyo tasingguang, anyo agiah kopi tubo mancik, awak mati mudo deh. Jadi, ibu-ibu ko, kito muliakan inyo. Amin. Iyo, urang-urang terhormat, ibu-ibu. Iyo. Ibu-ibu, iyo urang terhormat, indak? Ah, kalau iyo, jan maota jo sadang den mangaji. Ya kan, baganti-ganti awak mangecek. Kalau ibu-ibu kama mangecek, ambo mandanga. Tapi kalau ambo dipersilakan mangecek, ibu-ibu mandanga. Setuju? Ambo itu sapandainyo, Pak. Kalau balimpik galombang, mati siaran. Ya kan? Apa yang harus kita dengarkan? Masjid seperti ini, Pak, seseorang yang diberi kelebihan rezeki oleh Allah, mampu dia membangun dengan rezeki itu. Nan paliang sulik, maramikan salat subuah bajamaah. Ambo siko salat subuah bajamaah tadi, ampek se urang maikuik imam di balakang. Nah, tu, Pak. Ako problem. Ah, itu nan dikecek dek Pak Bupati tadi. Lai tadanga dek Ibu tu? Atu ko jan maota jo sadang ambo ngecek. Atu maota jo lah. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, banyak sekali orang dermawan sekarang di Padang Sabarat. Masjid di UPI, masjid di tepi laut, masjid dekat Oten Pangeran, tu urang-urang pribadi se bangun. Banyak nan lain, urang manggaleh ameh, ado musajik pribadi nyo bangun dakek Bukik Ambacang, ado di Padang Tarok, ado di Piladang, ado di Kayu Tanam, ado di Lubuak Aluang. Sudah banyak orang membangun masjid dengan uangnya. Tapi kaum muslimin, para jamaah, ambo dek kama-kama wirid, singgah ambo salat di musajik nan rancak tu. Ado jamaah ko, Pak, panuah puntuang rokok di tampek baduduak. Siko jan tajadi jo, kok ka marokok, lah ka masuak tampek baduduak, dipadaman di lua, dimasuakan katong sarok. Tapi nan rancak bana barantilah marokok. Sabab rokok ko ndak ado dalam sarugo. Apak stres di sarugo nanti. Pi kok masuak narako, ah, marokok jo lah taruih. Ndak ado. Jo api-api paiduik rokok, mudah di narako tu nanti. Tapi kalau ingin masuak sarugo, ah, barantilah marokok, supayo jan tagamang. Mambao puntuang rokok dicampakan tampek baduduak, badoso ndak? Badoso, Pak. Puntuang rokok kanai aia tu tambah busuak. Ah, kemudian ado jo urang sudah buang aia ketek, buang aia gadang, masih nampak buiahnyo di dalam tu. Karano ndak nyo siram. Nyo mungkin tabiaso di kampuang tingga buang aia di batang aia. Hanyo anyuik ka bawah. Keceknyo di musajik ko di tu juo. Ah, indak nyo siram. Ini jangan terjadi di masjid nan rancak ko. Terima kasih banyak atas penghargaan dan penghormatan dari Bapak masyarakat Nagari Timpeh, Kecamatan Timpeh, dan seluruh niniak mamak alim ulama yang mempersilakan ambo untuk berceramah labiah kurang 50 minik. Sabab itu, karano waktu awak tadi banyak tapakai meresmikan masjid ini. Sebab apa? Jam 4 kurang 10 itulah masuk pulo waktu asar. Kami sasudah ko melanjutkan safari dakwah ka Sitiong Ampek, Sungai Rumbai. Dari Pasa Sungai Rumbai, masuk lo 12 kilo ka dalam. Ya kan? Ha, jadi, kito pagunokan wakatu nan saketek tu. Ibu bapak yang terhormat, ambo yakin urang nan sarami ko datang, itulah manyimak ambo mangaji di YouTube. Iyo. Buliah ambo tanyo ciek? Buliah? Ma nan gagah nan di dalam YouTube ko jo nan asli ko? Ambo ndak picayo doh, Pak. Bangko ndak picayo, ndak mungkin urang umua 73 batanyo jo gagah. Sabananyo ambo sasek tanyo, nan ka ambo tanyo ndak itu doh. Ma nan nilai nan asli ko jo di YouTube? Tapi kalau sehat, bapak-bapak tanyokan, itu bukan ambo se nan mandoa. Nan mandoakan jamaah ko. Tadi kami patang malam sudah mangaji di Kabupaten Kampar Kiri, Buya kito ka barangkek lansuang ka Dharmasraya. Kito doakan badannyo sehat, umuanyo panjang. Walaupun kurang lalok, tetap alhamdulillah diberi kesehatan. Jadi, siang ko, Pak, kito ndak mangaji doh. Karano kaji ko lah disampaian dek buya-buya dari ujuang sampai ka pangka. Ibaraik urang mananam tabu, tabu ko lah elok ditabang, lah dicancang dari ujuang, dari pangka sampai ka ujuang. Ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Manih di pangka. Kalau ambo ulang mangaji siang ko, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Tu ambanyo lai. Tapi walaupun manih tabu di pangka, amba tabu ka ujuang. Kalau tabu ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam, ujuangnyo? Ha, ujuangnyo. Jadi, kok lah amba ujuang tabu, kito tanam malah baliak. Kok namuah kito mananam di tanah hitam kapanehan, lai bataruak salai daun, ka jadi suluah di nan kalam, rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah manjadi pangka tabunyo. Kito kaji saketek bangunan masjid. Masjid tertua di bumi ko di ma kio, Pak? Nan mambangunnyo malaikat tu ditaruihan dek Nabi Adam. Di ma kio? Di Sijunjuang atau di Dharmasraya? Di ma? Di Makkah. "Inna awwala baiti wudi'a linnas lalladzi bi Bakkah." Sesungguhnya rumah pertama untuk beribadah dibangun di muka bumi ini di Makkah. Tapi bangunannya baru berbentuk Ka'bah. Kini lah nyo tiru dek urang nagari Sungai Duo, yo Sungai Duo. Di dalam Ka'bah urang sinan sumbayang tiok ari. Ari Jumaik nan lalu, ambo di sinan wirid. Itu viral kini. Baa musajik dibuek urang bantuak Ka'bah. Jadi, bukan Ka'bah yang itu, tapi yang di Tanah Suci. Ya kan? Kemudian Nabi itu diancam oleh orang Quraisy menegakkan tauhid, menegakkan Islam, mako beliau disuruh pindah dek Allah ka Madinah. Madinah tu namonyo Yasrib. Dalam perjalanan, Nabi itu mengalami ancaman-ancaman. Tapi yang terakhir, beliau tiba di lokasi yang namanya Quba, ya kan? Orang yang mengepung Nabi itu, ketuanya namanya Buraidah bin Hasim. Dia mempunyai anggota 75 orang. Namun, dia ndak tahu mana yang Nabi dan mana yang Abu Bakar. Orangnya sama-sama berbaju putih dan tingginya sama. Karena dia ndak tahu mana yang Nabi, maka dia menerima instruksi dari orang yang mengupah untuk membunuh. Tanyo dulu urang tu biko, kalau namonyo katonyo Muhammad, lansuang pancuang lienyo. Setelah Nabi dengan Abu Bakar tiba di sana, ya kan, dikepung oleh 75 orang. Ah, manuruik logika, Pak, baduo urang lai bisa malawan 75 orang? Indak kan? Sanjatonyo langkok tu. Tapi Nabi indak cameh. Dek inyo ndak tahu nan ma nan Nabi, batanyo nyo dulu. Setelah nyo kapuang, batanyo nyo. Pas nyo batanyo ka Nabi, "Man anta, sia engkau?" Nabi digarakkan lidahnyo dek Allah, nyo sabuik sampai ka namo kakeknyo nan katigo. "Ana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim." Setelah Nabi manyabuik mode itu, urang tu bitu. "Baa mangko tapana engkau?" "Ambo manjawek jujur, namo ambo Muhammad, ayah ambo Abdullah, Abdullah anak Abdul Muttalib, Abdul Muttalib anak Hasyim." Nabi lo batanyo lai ka inyo, dek inyo sadang tangango tu, "Engkau sia no?" "Ana Buraidah bin Hasyim." "Kampuang di ma?" "Kampuang di Siria." Nabi tanyo lai tu, Pak. "Kakek ambo iyo bacurito dulu, ayahnyo babini di Suriah. Namonyo Hasyim. Ya kan? Kironyo engkau anaknyo. Jadi engkau paman saya. Walaupun engkau lebih muda dari saya, tapi randah bilang-bilang disuruak-i, tinggi lakek kanji dilompek-i, manyuruak bungkuak, malompek patah." Pandai lo Nabi papatah Minang. Kaum muslimin, ya kan? "Engkau apa tujuannya mengepung saya?" "Saya akan bunuh engkau, Muhammad. Karena saya sudah mendapat upah yang besar dan seluruh anak buah saya ini sudah menerima. Kini ambo lah dikapuang, engkau 75 urang, bunuahlah ambo," kecek Nabi. Ya kan? Apa kata Buraidah bin Hasyim? Dia menangis. "Muhammad, untuang ambo batanyo tadi. Kalau ambo ndak batanyo tu lah tabunuah jo cucu ambo. Barati ambo gapuak mambuang lamak, cadiak mambuang kawan. Rugi ambo. Kini ambo bangga, cucu ambo jadi rasul. Ndak jadi ambo bunuah engkau doh." "Tu baa lai?" kato Nabi. "Ambo ingin masuak Islam." Jadi kekuasaan, Pak, di tangan Allah. Bukan di tangan urang bagak. Bukan di tangan sia sajo. Kekuasaan di tangan Allah. Dari nak mambunuah, ingin masuk Islam. Langsung dia bersyahadat. Tu kawan engkau nan 74 urang ko, nyo lah manarimo upah. Baa nyo? Ambo tanyo lu, nan biasonyo taat se ka ambo mah. "Kawan-kawan," "Iyo, Pak Buraidah." "Iko urang nan kito kapuang ko, urang nan ka kito bunuah bana. Tapi setelah terjadi dialog antara saya dengan dia, ternyata dia cucu saya. Saya ndak jadi membunuh dia, saya sudah masuk Islam. Kawan-kawan baa?" kecek Buraidah ko. "Oke, Bos." Akhianyo sadonyo masuak Islam. Kini pertanyaan ambo ka Apak Ibu, 75 urang alah bisa untuak jamaah Jumat. Alah, ari Jumat kutiko tu, maka tiba perintah dari Allah untuk Jumat pertama. Urang tadi tu alun pandai salat lai doh, Pak. Ah, disuruah se dek Nabi rukuak tagak maniru Nabi. Ah, maka dimulailah di sana membangun masjid. Tonggaknyo dari batang korma, kasaunyo dari palapah korma, atoknyo daun korma. Ah, Nabi berkhutbah di ateh tunggua korma. Sekarang masjid itu, saya dalam setahun ini dua kali pai umrah, bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat, setiap tahun Masjid Quba itu dipugar. Ah, jadi, tampek tingga tu, awak tingga tu, a nan tapikia di urang Islam, alah ado masjid sinan. Ya kan? A kini ada donatur tunggal. Nyo buekan musajik di nagari awak, kampuangnyo di Padang. Ah, kalau indak jo diramian salat bajamaah, ambo nan takuik kok nyo kutuak awak dek Allah. Lai tadanga dek apak nan tingga siko tu. Ambo jauah di Padang, ado lo musajik ambo untuak bajamaah. Ya kan? Ah, tu nyo. Perjalanan Isra Nabi dari ma? Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Jadi, orang Islam ini perjalanannya harus dari masjid ke masjid. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Kalau perjalanan Isra Mi'raj tu dulu, minal lapau ilal lapau, atau gagal, Pak. Ndak jadi Nabi sampai ka ateh langik. Ya kan? Jadi masjid itu pertama untuk beribadah, kedua untuk musyawarah. Dahulu alun musajik namonyo di Minang, musajik ko doh, Pak. Surau Gadang. Surau tu dari kato-kato, dari Al-Quran. Wa amruhum syura bainahum. Jadi masjid itu tempat memusyawarahkan segala kegiatan-kegiatan yang ada di kampung itu. Dek urang Minang ko capek manarimo Islam, sura tu nyo ubah jadi surau. Kalau musala, surau. Kalau musajik, surau gadang. Jadi bukan untuk salat saja. Untuk kegiatan-kegiatan positif yang bernuansa Islam. Tapi kalau randai jo tari piriang, ndak buliah, Pak. Itu kan budaya awak jo, ndak buliah dalam musajik. Ah, jadi untuk memusyawarahkan bagaimana problem negeri kita. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat, setelah Nabi salat Jumat di Masjid Quba itu, berdatanganlah orang dari Madinah membaca salawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sudah salat, Pak, berkumandang salawat dari siapa? Dari orang Islam Madinah. Maka Nabi menyebut orang Islam Madinah tu urang Ansar, urang nan manolong. Ya kan? Kini di Timpeh, ya kan? Nyo tolong dek Pak Zamzami mambangunkan musajik. Jadi, urang nan mambangun masjid, mambangun rumah tahfiz, mambangun pesantren, itu penolong agama Allah. Ya kan? Ah, urang nan model iko ko, Pak, ndak ado nan jatuah miskin doh, Pak. Ambo carito lo urang lain saketek, lai buliah? Ado tukang miso di Palinggam Padang, miso bajojo ko, ah. Tu nyo pakai lonceng. Taun 85, ambo lah jadi mubalig, anyo manggaleh miso tu malam. Datang ka rumah-rumah urang, anyo gua lonceng tu. "Miso, miso, miso," ceh. Antah di ma kapandaian dapek dinyo, bisa nyo mambuek bumbu. Dijua bumbu ko laku, barabuik urang mambali. Tapi dia setiap hari manjua miso tu, tatap ado bara labonyo, saketek nyo tabuangan untuak mambantu fakir miskin. Ya kan? Akhirnya para jamaah, bumbunyo ko samakin laku, sampai ka Brunei, sampai ka Malaysia. Ah, pitihnyo lah ado, nyo bali tanah di Tunggua Itam. Tu sekitar tahun 90-an. Nyo buek pabrik bumbu, semakin laku bumbu tu. Akhirnya dibuatnya masjid di Palinggam. Namo musajik tu dulu Surau Buluah. Ya kan? Nyo tuka abih musajik tu sadonyo. Tapi dia tidak menyerahkan uang kepada masyarakat. Ah tu, nyo bali bahan, nyo bao tukang dari kampuangnyo di Jawa. 2 bulan masjid itu selesai dengan biaya 6 miliar tahun 90-an. Namonyo Masjid Amal. Lai bansaiknyo, indak, batambah kayo. Tu nyo rehab lo Musajik Raya Pasa Gadang. Kalau ota sajo ka di ambo, Pak, Apak tanyolah ka Padang bisuak pai. Ustaz Ristawardi carito iko ai. Masjid Raya Pasa Gadang tu, itu ndak dituka abih, sabab musajik tu rancak. Nyo rehab, akhianyo samakin rancak. Ya kan? Abih lo pitih 2 miliar. Pai lo nyo bajalan ka Pamancuangan. Tu di sekitarnyo tampek tingga sajo, Pak. Ya kan? Musajik Pamancuangan tu lah usang. Ha. Kaum muslimin nyo tuka lo. Caronyo model itu, nyo ndak magiah pitih ka pangurus lamo doh. Ya kan? Nyo bali bahan, nyo sabuik gambar, apo-apo musajik tu bahannyo nan ka dipakai. Maha murah ndak nyo etong. Tukang nyo bao dari Jawa. Ya kan? Salasai lo Darussalam tu. Ado lo musajik ciek lai di Palinggam, musala. Namonyo Musala Papan. Kini lah permanen lo nyo bangun. Tapi nyo batambah kayo juo. Kenapa begitu tu, Pak Ustaz? "من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا." Barang siapa yang mau meminjamkan hartanya untuk jalan Allah. Bagi bapak dan ibu dulu yang sekolah di pesantren, yuqridu itu fi'il mudhari'. Akar katanya qarada, yuqridu. Apa artinya? Allah mengatakan di dalam ayat itu, orang yang mengeluarkan hartanya untuk jalan Allah, tu Allah maminjam ka inyo. Bara haluihnyo bahaso Allah tu, Pak. Sabananyo nan punyo arato sia? Allah, Pak. Tapi ka urang nan pamurah untuak agamo Allah, Allah mangaku maminjam. A bedanyo kalau urang maminjam jo Allah? Ko sapangatahuan ambo ko, Pak, kalau urang maminjam, Pak, banyak nan galie mambayie. Ka maminjam nyo lunakan gigi dari lidah. Ka mambayie lah tempo waktu, ah, tu nyo basigalie lai. Kadang-kadang nyo pindah tangah malam, nyo tingga se kampuang tu. Nyo cater oto cigak baruak, banyak nan tagak dari nan duduak. Ah, tu nyo ilang tangah malam. Utang ndak nyo bayie. Co itu juo urang mangredit oto, mangredit motor, Pak. Kalau lah ado motor jo mobil tu di rumahnyo lai, ah, tu lah nyo tarik di dealer tu mah. Karano ndak nyo bayie-bayie. Acu itu kalau manusia bautang, akhirnya terjadi kredit macet. Ah, jadi urang barinfak sarupo Pak Zamzami kini ko, Allah maminjam ka baliau. Nanti ka nyo baleh dek Allah tu, ya kan? Adh'afan katsirah, lipat ganda yang banyak. Apak kalau manuka di toko gadang, urang nan awak mambayia kutiko barang ko lah dikemas, awak ka mambayia. Tampek urang mambayia tu a namonyo? Kasir. Baso a tu? Kalau di baso Inggris, pakai C tu tulisannyo C. Cashier. Tapi itu bukan bahasa Inggris, bukan bahasa Indonesia, tapi bahasa Arab. Apa itu kasir? Banyak. Jadi, urang nan di kasir tu mamacik pitih banyak. Baso Arab tu, Pak. Jadi, bahaso Arab ko lah banyak jadi bahaso Indonesia. Khususnya. Khusus tu bahaso a? Bahaso Arab. Ha, ko nan murah nan ciek. Kalau apak sudah salat Isya, nyo buekan dek ibuk kopi ginseng. Ya kan? Atau kecek apak, a nan ka dikulek ko, Bu? Itu kecek awak kan bahaso Minang tu, a nan ka dikulek. Itu bahkan bukan bahasa Minang. Kata kerjanya akala, ya'kulu. Berubah jadi kata benda, makulat. Artinya, makanan kecil. Nyo Minangan di urang awak, kulek. Nyo Indonesiakan di urang restoran, kuliner. Asalnyo dari bahaso Arab, makulat. Ado ciek lai. Di Bukittinggi, Pak, kalau urang sudah duduak baselo ko, tagaknyo. Ya kan? Baa ka kinyiak, ka piaradan. Baso Bukittinggi ka piaradan tu ndak. Itu dari bahasa Arab. Kafir tu artinya tertutup, dam darah. Di kalau lamo awak basimpuah, baselo, kapocong kaki. Kafir dam kecek urang Arab. Ya kan? Hanyo Minangan dek urang Bukittinggi, kapiaradan. Pi dek urang capek mambaco, baa kinyiak piaradan. Itu dari bahasa Arab. Jadi bahasa nanti di akhirat bahasa Arab, di dunia bahasa nasional, internasional bahasa Ing. Ah, kami di Dharmasraya ko ndak pandai bahaso Arab. Asalah di akhirat nanti, Pak, otomatis lidah ko pandai bahaso Arab. Ya kan? Artinya, awak lah jadi bahaso awak sagini. Kama? Masajik. Masajik tu tampek salat kan itu. Itu dari bahasa Arab. Masjid, tempat sujud. Ah, cuma di urang awak nyo ubah di bahaso Minang, rumah sajik. Indak jo salah tu, rumah tampek sujud. Jadi, bapak-bapak, kalau ada kito kaum muslimin, banyak rasaki diagiah Allah. Ya kan? Kalau Pak Zamzami siko ka lah mambuek masajik. Ada nanti petani-petani sawit ini ditakdirkan oleh Allah jadi orang kaya, bangunlah pesantren, bangunlah rumah tahfiz, bangunlah panti asuhan. Jan hotel dibangun. Kalau hotel dibangun, buliah juo pi hotel syariah, ndak hotel tampek urang bazina doh. Kalau hotel dibangun, diizinkan urang bazina di dalamnyo, itu dapek doso jariah. Kalau musajik ko, pahalo jariah. Nah, ini bapak-bapak. Ya kan? Inti cerita saya tadi, ndak ada orang pemurah yang jatuh miskin. Nan jatuh miskin tu urang pancikik, Pak. Urang pancikik ko ndak ka urang sajo, Pak, ka badannyo cikik jo. Ambo lah ambo tanyo di Piaman, ciri-ciri urang pancikik tu jo, ari ujan payuangnyo kapik. WE takaja ondanyo irik. Kok makan gulai ayam nyo dabiah ayam sakik. Akienyo nyo usie dek bini lalok di musajik. Jadi jo bini-bini berang ka urang kikir ko. Di apak-apak jan kikir ka bini. Asalnyo mintak pitih agiah se, pi jan sadonyo. Iya kan? Padusi ko dari tulang bengkok, Pak. Bengkoknyo ka dalam, asa diagiahan pitih awak sadonyo nyo ituan sajo. Jadi dipikia lo untuak dunsanak awak, untuak urang gaek awak kalau masih hidup. Jan diagiahan sadonyo. Lai tadanga, Pak, tu? Ambo ndak maadu-adu ko doh, maingekan. Awak laki-laki ko harus juo ado pitih dalam dompet, Pak. Talanyo talua urang ke di pasa ko, Pak. Iya kan? Nyo awak laki-laki ko, Pak, bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah, ado biaya ndak terduga. Tapi jangan kikir dan jan lo marabo. Urang rumah tu mintak haknyo, agiah balanjo kini dah, bareh abih, garam abih, minyak abih. Jo lapang dado se, iyo Diak, sabanta yo. Ado agiahan, ko balanjo, ko pambali garam, ko pambali apo. Yo, nan uda agiahan sabatang ko nan banyak lah abih, karano tamu awak banyak bulan ko. Ado lo laki-laki ko, Pak, lai nyo agiah yo, tapi redaksinyo ndak rancak. Apa cik salah dompet ko di kau, mintak pitih panjang sama aja. Ai tu luko atinyo. Kok luko di pisau tampak darah, duo tigo taweh panawa, sanang nan indak tampak bakeh, jo betadin nyo sehat juo. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo, Pak. Mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati. Di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam, samo jo kain dimakan ngangek. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Padusi ko dandamnyo lamo, Pak. Misalnyo lah mintak maaf, Pak, iya kan? Ha. Atau lah nyo maaf, lah Pak maafkan tu, ha. Beko ka lalok, 10 taun nan lalu, lai tadanga kasalahan uda. Ha, tu padusi ko pandandamnyo, Pak. Kasalahan awak 10 taun nan lalu, nyo kananyo tu. Ha, tu, mangkonyo jangan dilukoi ati padusi ko. Pak, apak kok ka babini ciek lai kecek ka inyo, di? Jan babini-bini sorang sajo mandandamnyo ka awak. Buliah ndak buliah tu urusan nan kaduo tu, Pak. Nan jaleh awak malapor, ya kan? Ambo ka babini ciek lai, Diak, hanyo lah tahu. Kalau awak mangicuah sajo, nyo ka tahu juo. Lai ka talok dah mangicuah babini tu, ah. Apa si awak pai raun jo bini tu? Ah, nampak di tetangga awak dakek rumah isteri lamo. Iya kan? Hanyo laporkan, katahuan juo. Ah, jadi rancak jujur-jujur sajo. Iya kan? Sekarang kembali kita kepada balasan Allah kepada orang pemurah tadi. Curito nan ka ambo curitoan ko, Pak, lah ado dalam YouTube. Tapi ambo ingin maulang, mungkin ndak sadonyo awak manyimak YouTube ko. Ndak ba ambo ulang, bahwa orang pemurah ndak ada yang jatuh bangkrut. Kalau ndak nyo baleh dek Allah kini, nan ka tibo, pasti nyo baleh dek Allah. Ndak ada, Allah sudah berjanji akan dibalas, fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah. Akan dibalas dengan balasan yang banyak, yang berlipat ganda. Ado di Amerika, anak umua 10 tahun, masih nasibnyo malang. Di umua 10 tahun tu. Baa malangnyo, ayahnyo maningga jarak 5 minit sajo induaknyo. 5 minit sudah ayah maningga, maningga lo induaknyo, mamanyo. Tapi anak ko lah taat baagamo Islam. Namonyo Howard Kelly. A kato induaknyo ka inyo, "Howard Kelly, iyo. Kalau maningga kami, warisan ndak ado doh, Nak. Cuma biaya untuak mambali makanan ado untuak satahun. Kalau lah abih itu karajo yo, Nak. Ndak buliah mintak-mintak. Orang yang mintak-mintak akan hadir di akhirat dengan wajah tanpa daging." Apak lah mancubo manggali kubua, Takali kubua lamo, dapek kapalo. Apo bantuaknyo tangkurak urang nan dapek dalam kubua tu? Matonyo tabukak, rupo ronggo mato ko gadang, Pak. Atu giginyo nampak, tulangnyo sabalah kaliak. Ya kan? Itu jadi lambang horor di urang. Mode itu, urang nan tak cacat tubuahnyo di dunia ko, pi karajonyo mintak-mintak. Di akhirat nanti wajahnyo ndak badagiang, samo jo tangkurak dapek di kubua tadi. Apo ka ngerinyo. Urang mintak-mintak di zaman modern ko ndak urang miskin sajo, Pak. Mintak proyek, mintak pangkat. Ya kan? Itu bapak-bapak itu. Itu. Jadi urang mintak-mintak tu ndak urang bansaik sajo. Banyak urang nan lah lumayan kayonyo masih mintak. Jadi, lah satahun sudah ayahnyo maningga, lah abih pitih pambali makanan. Nan Kampuang Tangah ko lai bisa ditahan, kecuali kalau awak baniaik puaso. Tapi kalau ndak baniaik puaso, bisa paniang awak dinyo, Pak. Iya kan? Ndak tahan dinyo doh. Ah, katonyo, "Ya Allah, berilah saya sekali ini kesempatan, daripado ambo mancilok, ya Allah, labiah rancak ambo mamintak." Nampak dinyo kadai, kadai tu ado rumah. Di kadai ndak ado urang manunggu, nyo ketuk pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kalua anak padusi 2 tahun di bawah inyo. "A kaba, Bang, a nan bisa awak bantu?" kecek anak padusi tu. Takana pasan amaknyo baliak, nyo ka mamintak mah, Pak, mintak kue. Tapi dek takana pasan amaknyo, a katonyo, "Ndak ado doh, Diak. Abang salah ketuk tadi mah." Tapi anak tu arif. "Bang, abang jan bohong lo jo awak. Awak liek muko abang pucek, lutuik abang maretek. Abang kalaparan kan?" Jadi dalam iduik, arif tu nan paralu, Pak Asisten. Iya kan? Ambo kalau ado urang mancaliak-caliak jam sadang ambo mangaji ko, Pak, ambo baranti se lai. Tando lah bosannyo tu, nyo itu-itunyo jamnyo tu, caliak jo awak tu. Jan dicaliak jam dak. Sudah curito ko awak baranti lai. Iya kan? Nyo ambiak di anak ko roti baka ka balakang. Sudah tu aia susu kambiang angek. "Bang, makanlah," cek. Dek urang ko manggaleh, Everclear ko batanyo lo, "Bara saporsi ko, Diak?" Padahal pitih ndak ado tu doh. "Ndak mambali abang doh, ko sadakah awak. Rasaki banyak untuak kami nyo agiah dek Allah. Siko salah abang makan lai, sabalun abang dapek karajo. Dapek na abang karajo, siko salah tingga jo kami." Lai agak 10 hari nyo sinan, Pak. Dapek dinyo mandeh angkek. Mandeh angkek ko kayo elok, nyo bao. Nyo sakolahan di mandeh angkek ko. Everclear tu utaknyo utak minyak, baitu diangekan lansuang jalang. Ado utak urang ko utak talua, Pak, diangekan bakunyo. Kaum muslimin, 16 tahun kemudian jadi dokter spesialis panyakik dalam. Dek kepiawaiannyo karajo, rajin, jujur, dipicayo jadi direktur utama rumah sakit kanker. Anak umua 8 tahun tadi tu lah gadih lo. Malang lo nasibnyo samantaro, Pak. Dapek kanker payudara. Lah stadium 4. Anak gadih tu dirujuk baubek ka rumah sakik kanker ko. Ternyata Everclear ini ndak lupa, ya Allah, yang sakit berat ini adalah anak yang membantu anak yatim 16 tahun yang lalu dengan roti dan susu kambing. Panyakiknyo ko babayo, ya Allah. Tapi dek Engkau ndak ado nan susah. Kami para dokter hanya dengan ilmu yang Engkau berikan. Obat tidak menyembuhkan, dokter tidak hebat. Alhamdulillah, dengan bantuan Allah, akhirnyo 5 bulan anak tu sehat. Dokter ko salalu salat istikharah, salat tobat, salat tahajud, salat witir, Sehat anak ko. Tapi kutiko ka mambayia, manangih. Pitih ndak ado, urang tuo lah bangkrut, manangih. Sadang manangih tu tadanga suaro di lakang, "Adinda, jangan menangis. Engkau lupa dengan saya, saya ndak pernah lupa denganmu. Kamu adalah orang dermawan yang memberi makan anak yatim 16 tahun yang lalu. Anak yatim itu saya. Sekarang engkau dibalas oleh Allah, kamu tidak bayar lagi." Ndak jadi nyo mambayia doh, Pak. Atu urang pemurah, a nan nyo agiah? Susu kambiang jo roti. Apo lai kalau mambuek pesantren, mambuek musajik. A, baralah kiro-kiro balasan Allah. Jadi, kita ikutilah jejak-jejak orang dermawan supaya kaum muslimin rezeki berlipat kan. Sampai sinan se curitonyo, Ustaz? Ndak. Kiro anak gadih tu lah sehat, ndak tangguang rancaknyo. Abuaknyo mayang taurai, bibia tipih asam sauleh, iduangnyo co dasun tungga, daguaknyo labah tagantuang, tumiknyo co talua buruang, batihnyo bak baruik padi. Ah, pingguanyo ndak buliah dikecek. Kanai ati dokter ko ka inyo. Dokter ko dek dokter taat, ndak amuah nyo pacaran doh. Lansuang se nyo lamar ka bininyo. Nyo lamar jo baso Inggris, ndak dapek dek ambo. Dipindah se ka baso Minang. A, kalau jo baso Minang, babunyinyo, "Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak adiak baleh, alamaik uda rindu sorang." Kanyo kanai atinyo tu. Bu, buliah Buya batanyo ciek? Ibu sudah sakik barek, barubek sehat, indak mambayia. Kini dokter tu kanai ati ka ibu, nyo lamar ka bininyo, ibu tulak? Nyo ganteng lo, taat lo baibadah, ibu tulak? Ah, iyo bitu. Kalau ditulak tu mamutah lansek sijunjuang awak tu. Ya kan? Lansek sijunjuang ko jaleh manih kito buang. Salah awak. Nyo tarimo dek anak gadih ko, nyo baleh lo pantun tu jo baso Inggris, ndak lo dapek di den. Dipindahan se ka baso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, bang. Nyo tambah jo baso Indonesia, "Bang, hatiku dalam hatimu." Baitu kaadaan. Kalau itu kan lah klop tu. Nyo nan payah bercinta ko itu. Ndak ado respon dek kawan sabalah. Ya kan? Ndak ado. Akhirnya orang itu menikah jadi suami istri. Dakek rumahnyo, kaum muslimin, ada panti asuhan belum siap. Maka dia siapkan berdua. Jadi, ini untuk memotivasi kita mengeluarkan harta untuk jalan Allah. Mudah-mudahan, ambo doakan masyarakat Dharmasraya subur sesawitnyo, banyak buahnyo, maha aragonyo, balipek gando untuangnyo, setia bininyo, ndak balaki bininyo, ndak babini lakinyo ciek lai, tetap menjadi pasangan kakek nenek yang setia, dijadikan anaknya yang perempuan anak salehah, yang laki-laki jadi anak saleh. Dharmasraya ini saiyo sakato selah awak. Ambo tanyo jo urang gaek, ya kan, ba mangko Dharmasraya namonyo kabupaten ko. Di siko ado uda, ado emas. Ya kan? Kan banyak urang Teran siko. Ha, tu emas tu. Ya kan? Ha, urang Sumatera Barat, da. Supayo lidah ko jan patah manyabuik, ditambah jo R. Dharmasraya. Tu, Pak. Acu itu jo kalau apak dipawaang urang, jan berang, kama ang tadi, jan berang. Itu angku asalnyo tu. Kama angku tadi. Dek urang ko takaja, ang tu lah. Angkunyo, ya kan? Nah, itulah bapak-bapak ceramah kita siang ini, kita doakan pimpinan-pimpinan kita ini berbadan sehat dan diberikan oleh Allah hidayah untuk membimbing Dharmasraya ke depan. Semoga pelantikan kepala daerah seluruh Indonesia kita doakan sukses. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.